معاشر المسلمين وجمرة المؤمنين رحمكم الله، اعلموا أن يوم الجمعة سيد الأيام، والجمعة حج الفقراء والمساكين. فقد روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت، فمن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واسمعوا واعتوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا واعتوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا واعتوا لعلكم ترحمون. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم قو الإسلام والإيمان من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فانصرهم على معاند الدين، واختم لنا منك بالخير فيا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma
وصل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون كما قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وقال الله تعالى أيضا واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما معاشر المسlimin sidang Jum'ah rahimakumullah. Segala puji dan syukur hanya milik Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya kita semua dapat berkumpul bermuajahah melaksanakan salah satu kewajiban kita sebagai seorang muslim yang muqim dan juga baligh berakal, yaitu ibadah salat Jum'ah. Mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk kepada keluarga beliau, para sahabat beliau dan semua pengikut beliau hingga akhir zaman, termasuk kita sebagai umat beliau. Mudah-mudahan mendapatkan syafaat kelak di hari kiamat insyaallah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sebagai bagian dari rukun khutbah, khatib senantiasa berwasiat kepada kita semua untuk senantiasa meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti yang sebenarnya yaitu melaksanakan seluruh perintah Allah dan menjauhi seluruh larangan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan ketakwaan yang kita bangun dengan berbagai macam ibadah yang telah Allah syariatkan, mulai dari salat, puasa, zakat, ini semua akan menjadikan diri kita menjadi pribadi-pribadi yang bertakwa, masuk ke dalam golongan orang-orang yang bertakwa, dan sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itulah yang akan dijanjikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran surah Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Bersegeralah kepada ampunan Allah dan juga surga yang luasnya seluas langit dan bumi. Semua itu disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Ibadah Ramadan yang telah kita lakukan mudah-mudahan menjadikan pribadi kita menjadi pribadi yang bertakwa sebagaimana tujuan disyariatkannya puasa dalam Al-Quran, yaitu la'allakum tattaqun. Wafillah jamaah kaum muslimin rahimakumullah. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala perintahkan dalam Al-Qur'an untuk kita senantiasa memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Istaghfiru rabbakum. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sampaikan dalam surah Nuh, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Beristighfarlah, meminta ampunlah kepada Allah Subhanahu wa taala karena sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun. Dalam surah yang lain Allah sampaikan wastaghfirillah innallaha kana ghafurar rahima. Beristighfarlah kepada Allah, mohon ampunlah kepada Allah karena Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dalam ayat yang lain Allah berfirman wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim, dan beristighfarlah kepada Allah sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita memperbanyak istighfar
adalah tidak lain untuk menghapuskan dosa-dosa dan kesalahan kita, baik yang kita sengaja maupun yang kita tidak sengaja. Kecil dosa yang kita lakukan akan bisa dihapus dengan kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sendiri yang merupakan makhluk Allah yang paling sempurna, yang sudah maksum, terjaga dari dosa, terpelihara dari kesalahan, dijamin masuk surga, masih beristighfar kepada Allah dalam sehari semalam lebih dari 70 sampai dengan 100 kali. Nah, kita sebagai umat Rasulullah SAW haruslah juga mengikuti jejak beliau, yaitu senantiasa memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara keistimewaan istighfar, di antara faedah kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala adalah salah satunya dikisahkan dari sebuah kisah di masa Al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Beliau adalah salah satu di antara 4 imam madhab. Beliau seorang ahli hadis yang sangat mulia, beliau ulama yang sangat besar di zamannya. Suatu ketika di akhir-akhir hidupnya, beliau berkunjung ke sebuah tempat. Entah apa yang membuat beliau itu tiba-tiba ingin berkunjung ke tempat tersebut. Dia berkunjung ke sebuah tempat di Irak. Kemudian singgahlah beliau di sebuah masjid, karena waktu itu sudah menjelang salat maghrib. Lalu beliau ikut salat berjamaah maghrib di sana. Kemudian setelah itu berzikir dan membaca Al-Quran sambil beristirahat sampai dengan waktunya salat isya. Salat isya, beliau ikut salat isya berjamaah. Lalu setelah itu beliau mencoba untuk beristirahat, karena beliau tidak punya tempat tinggal untuk beristirahat. Beliau mengambil tempat di pojok masjid, berusaha untuk beristirahat. Namun tiba-tiba oleh pengurus masjid itu tidak diizinkan dan diusir keluar masjid. Kemudian beliau keluar. Kemudian setelah pengurus masjid tidak ada, beliau kembali lagi ke teras masjid bermaksud untuk beristirahat. Beliau menyampaikan bahwa dia tidak punya tempat dan insya Allah akan kembali besok pagi. Beliau izin untuk beristirahat di teras tersebut. Namun pengurus masjid itu pun melarang dan mengusir beliau sampai ke jalanan. Tiba-tiba di seberang masjid tersebut ada seorang penjual yang di toko roti. Dan penjual roti itu mengatakan, "Wahai Syekh, kemarilah, beristirahatlah di sini." Kemudian beliau menemui orang tersebut. Dia duduk sambil menunggu orang tersebut sedang meracik roti untuk dijual pada saat itu. Namun keanehan yang beliau lihat adalah seorang penjual roti tersebut ketika hendak melakukan aktivitas, dia selalu mengucapkan istighfar. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lalu kemudian Imam Ibnu Hanbal pun berkata, "Wahai Tuhan, kenapa setiap kali engkau melakukan sesuatu engkau beristighfar? Apa faedah dari yang istighfar yang engkau lakukan setiap saat itu?" Lalu seorang tersebut mengatakan, "Dengan istighfar ini semua apa yang aku minta kepada Allah itu diijabah, dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Tinggal satu permintaanku yang belum diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala." Lalu Imam Ahmad pun bertanya, "Apa itu wahai Tuhan?" Yaitu aku ingin berjumpa dengan Imam Ahmad ibnu Hanbal. Masya Allah. Dari kemudian Imam Ahmad mengatakan, "Masya Allah, inilah faedah dari istighfar yang kau lakukan. Ternyata istighfar yang kau lakukan setiap saat itulah yang mengundang aku untuk datang ke sini, mengundang aku untuk hadir di tempatmu ini. Wahai Tuhan, saksikanlah bahwa akulah Ahmad ibnu Hanbal yang engkau inginkan." Nah, ikhwafillah rahimakumullah, jamaah kaum muslimin rahimakumullah. Inilah keajaiban dari istighfar, bahwa dengan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala
sesungguhnya pengakuan terhadap dosa dan kesalahan kita kepada Allah. Jika Allah sudah mengampuni dosa kita, maka Allah akan memberikan rahmatnya kepada kita. Dan jika orang itu telah mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang diinginkan oleh orang tersebut akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah kenapa Nabi Nuh mengajarkan kepada umatnya, yaitu faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istighfar bukan hanya menghapus dosa, bukan hanya menghapus kesalahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya membersihkan diri kita dari dosa-dosa kecil maupun dosa besar, tetapi juga istighfar juga dapat mendatangkan rizki dari Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang beristighfar, mendawamkan istighfar, melazimkan istighfar, maka Allah akan memberikan jalan keluar bagi setiap permasalahan yang dia hadapi. Oleh sebab itu, marilah kaum muslimin jemaah sidang Jumat rahimakumullah, jangan pernah bosan lidah kita, lisan kita mengucapkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan istighfar yang kita lakukan akan mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan segala keinginan dan doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqullah. أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. حيث قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه واستنى بملائكته المسبحة بقدسه فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين وأذل الشرك والمشركين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله،
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة